Arratsaldeon, sail ofizialeko Genpin filmea ikusi berri dugu orain, eta hasiera emango diogu prentsa aurrekoari. Buenos días. Good afternoon. We're going to start the press conference which corresponds to the film of the official section, Genpin. We've got the director, Naomi Kawase, with us, who's prepared to answer your questions. First question, please. In the front row. Hi, good morning. I would like to ask the director for the idea that she shows it in the film. That's to say, quite often we've said that men think with the penis, but not that women feel with the channel they use to give birth. And I would like to talk about this genre of maternity and how maternity ends up going against quite often the feminine gender, quite often from the masculine standpoint. 今映画を見てびっくりしたんですけど、いつも男性っていうのは変なんですけど、自分の性器というものにそれが喜びっていうのは分かるんですけども、今回の映画を見て女性もその膣をっていうものがそれが喜びになるっていうのを聞いて、それはどのようにしてそのようなアイデアというか、そのようにお考えになられたんでしょうかって。それでそのなんていうんですかね、父親とか母親感とかそういうものに関してもちょっとお聞きしたいんですけれども。この、いわゆる日本では女性がその性的なことを公の場で話すとか、そして積極的になるというようなことは割とこうタブーな感じといいますか、恥じらいを持ってそこは表には出さない部分だったりするので、もともとそこが非常にこう豊かなものであるとか、そういう意味合いだったとしても隠された部分だったとは思うんですね。ただその女性が、子供を身ごもり、そして出産をするということの中では、そこの部分で一番大切な人をこう受け止めるっていうようなことを映画でも言ってますけれども、そこは真実だと思うんですね。Generally, in Japan, we say that it's not well looked upon for women to talk about sexual issues. And this is something that we can say it's almost something shameful to talk about sexual issues, for women to talk about sexual things. But the director believes that sexual issues are very important and they shouldn't be hidden. And then, as you've said in your question, that men feel their own penis, but also women, when they're pregnant, they also feel to become pregnant, they connect themselves with people who they love. So therefore, she also feels that there's a very strong connection, and also we accept that connection. That is to say, that's something which is true, that this is something that we women feel. That part of the vagina, which is that channel for birth, is very important for women. そして母親と父親に関してですかね、母性とかいうことですか。はい、私は女性なので母性の方しかリアルには分からないんですけれども、その出産を通して女の人はもう一度生まれ変わり、そして母になるっていう意味合いは意味としてもそうですし、実体験としてあると思うんですね。それ具体的に言えば、例えば自分一人がこの世界の中で生きているっていう感覚を、私の場合もその出産の前には持っていた、そこが割と中心であったことに比べると、子供を産んでからっていうのは世界の一部として自分が存在しているというような考え方を持てるようになる。それはつまりその子供、我が子も含めてですけれども、他者をこう受け止められる自分になる。それがイコール母性に近いことなのかなというのは思っています。Bueno, como yo soy una mujer, entonces. As I'm a woman, therefore I can't talk about paternity, but I can talk about maternity with an M. That is to say, I think that to give birth is like giving a new life, undoubtedly, for women. That is to say, that you're going to become a mother. A woman after giving birth, she's going to turn into a mother, so therefore that's a new life comes about. I've got an experience here and I've got a son, so therefore
For example, before giving birth and having my son, I felt very lonely. Well, not lonely. Well, I was on my own, but after the birth, I feel that I form part of the world, universally speaking, from a universal standpoint, and from a maternity point of view, I think I can now accept other people, and I believe, that's to accept, that's the meaning of maternity, to accept other people and have them accept me. Sí, adelante. Gracias. Thank you. I'm a doctor, and I have a magazine which is called Migrations, Health and Enlightenment, in which we try to deal with health from the gender-impacted culturality and respect to other cultures. And being a doctor, I've given birth, and at the same time a doctor. What interests me is this character of the doctor, his sensitivity towards this natural birth, or birth in another way. Because people prefer to be seen by women. There are other men that are also treat with birth and health in another way of doing this. Yes, I'm talking about the doctor in the film because I know it's a documentary. The doctor exists. He's a real person. And I'm a doctor as well, and that I would like to know a bit more about his sensitivity, because you talk a lot about the relationship with life and death and his sensitivity towards these issues. There are a lot of doctors. Are there a lot of doctors like this in Japan? お医者さんなんですけども、で彼女は移民者のためのそういう健康とかそういうものを雑誌も作ってらっしゃる方なんですが、この今回の映画の中に出てきた先生のそのセンシビリティというか繊細さというものをもうちょっと聞かせていただきたいんですけども、生と死のことをいろいろと考えておりますし、また他に日本にもそういうお医者様っていらっしゃるんでしょうかって、産婦人科のお医者様。吉村先生みたいな方っていうのは非常に稀有な存在でですね、日本のお産における現場でやはりお医者様が主体になって陣痛促進剤を使用したりとか遠因切開をしたりとか、女性の力だけを使ってお産をする現場っていうのは全体の2割程度なんですね。ですから、その2割程度の中のしかもその産婦人科医であり、2万例以上の子供を取り上げているという実体験を持っていらっしゃる方っていうのは、吉村先生以外には私としてはいないんではないかと認識はしています。I think that Dr. Yoshimura in the film is a person who's unique as a person. In Japan, I can say that about 20% of the doctors respect the decision of the people they treat, but the 80% of the people, normally the doctors decide what they should do, or that the cesarean has to be held out and they've got to, contractions have to be controlled. But in Japan, 20% of the doctors are respecting the opinion of the women who want to give birth, but within that 20%, there is no other doctor like Dr. Yoshimura in the film. And also Dr. Yoshimura, he's assisted to more than 20,000 childbirths. そうであったとして、私はその 2% の2割ですね。2% ですよね。20ですね。2割、ごめんなさい。No es 20%, 2%. Sorry, it's not 20%, it's 2%, I was saying. そういったその非常に少数派の、人たちを特別にドキュメントしていくと、それはやっぱりセンセーショナルで、驚くべきこととして皆さんに受け止められると思うんですけれども、私はこの映画を通してその驚くべきこと
を伝えたいだけではなく、こういう選択枠が女性にはあるのだということを伝えたかったわけですね。つまりこの映画の中でこのお産をこういった形でされているお母さん方っていうのは全てやはりこうありがとうということを出産直後に言われたりとか、あったかいとか幸せだっていうような世の中を肯定するような言葉を吐かれるわけですね、その瞬間に。でそれは私は素晴らしいことだと思うし、そういうふうな現場があるんだということを皆さんにお伝えしたかったのであって、全ての人がそれを選択しろというふうに強要しているわけでもないということをちょっと付け加えておきます。Bueno, también quiero añadir. I would also like to add, and I said before, 2% of these types of doctors exist. I usually well, the documentary shows that there are very few people like this in Japan, and the film seems a bit sensational and quite surprising, but I don't want to transmit, or the idea is I don't want to transmit it as being something surprising to you. I wanted to tell you is that you can choose, that is to say, there's not only one way to give birth if you want to give birth, but there's another way of doing this. So therefore, in the film, all of the mothers that appear in the film after giving birth, the words, thank you, I feel very happy, I feel very well, and so these are the words they pronounce. So all of these women who have given birth in this clinic, after have the children, they accept the world. They have a very positive thought towards life, and so therefore I don't want to oblige everyone after seeing the film that everyone has to give birth this way. I just simply want to show you and tell you that there's another way of giving birth. That's all I wanted to say through the film. I would like to ask you whether you gave birth in that clinic yourself, or whether you think, or whether you would do so in the future. I would like to ask you whether the director gave birth in that clinic, or whether or did she meet the doctor only to make the film? で、ご出産なさいましたか？してません。Ella no ha dado luz ahí. I did not give birth in that clinic. She would like to give birth there, and in the future, if there's a possibility to do so. That is to say, if she gets pregnant. No sé que hasta. I don't know up until what age I can still give birth, but we will see. Hola, otra vez. Hi. I would like to ask you that you said that after giving birth to a child you feel much more accompanied. That can sound quite controversial, and I think in the film some women have felt a bit uncomfortable because of the fact that in the film it may insinuate that maternity is what gives the woman the reason for being in life. And to what extent does the film talk about this? It only shows one way of a woman feeling and being realized. What do you mean is that simply by having the child, sometimes it seems that only by having, if you don't have a child, a woman is losing her reason for being in life. 映画に出てた女性の方たち、子供を産むことによって母性というか女性として確立してるみたいな、そういうイメージがあるんですけども、でも子供を産んでない方っていう方に対してのその女性というか母性みたいなのっていうのはどのようにお考えでしょうか？そうですね、日本でも産まない女性っていうのはやっぱりかつてよりも増えていて、でそれは社会進出とともにそういった知らず知らずのうちに選択をしていってるっていう部分はあると思うんですけれども、ただやっぱり女性と男性の違いというのはお仕事の部分でも見えてくるような部分っていうのは私はあると思っていて、でやっぱり男性がその社会的な環境の中ですごくこうであらなければならないみたいなところで一生懸命お仕事されてるのに対して、女性の場合はこうであらなければならない
ことプラス自分だったらこうだみたいな風な部分もこう生かしながら、こう社会進出されている方もすごく多くて魅力的な方もいらっしゃるので、そこは一概にその子供を産むから素晴らしいんだっていう風には私も思わないですし、それはそれぞれその人の選択枠っていうものがあって、成り立ってるんじゃないかと思うんですけれども、いずれにしてもその吉村先生が言ってらっしゃるこう現代医療だけがこう素晴らしいとか、過去のその江戸時代のお産の在り方だけが素晴らしいとか、どっちかにこう全部がバランスがいってしまうということが危険なのであって、これからのその世界はいろんな選択枠がありながらバランスよくそれを自分の中に存在させていくことが必要なのかなとも思うので、女性の在り方がどんどん変わってきているとは思うので、私も今一概にはこう言えないところはあるんですけれども。In Japan, there are also a lot of women as of late have decided to not have children because society is changing. There are a lot of women who want to continue to work. So we've got a lot of choices to make. But I think that between men and women, and there is enormous difference, and that's quite normal. But also the way we work is also in men, for example, in society, especially in Japan, the image is that men have to be in such and such a way in a company, and women continue to work now, and they have an image of being that way, but I think that women now can take the advantage of being a woman now, because up until now, women in society, only men work, but now, as the women have the choice to work as well, they can give it that touch of femininity. But what I'm trying to say by this is that women, no, I'm not trying to say that women don't want to have children, but many women can live without having children. What I think I'm trying to say is that women can choose now. You can choose what you want to do. And what Dr. Yoshimura said, he was saying that the modern medicine is, Yoshimura doesn't go against modern medicine, and that the Edo medicine is the best in the world. No, what I'm trying to say is that each thing has its good things. Both aspects have good and positive things. The important thing is the balance of everything. I think that women also can have children, not have children, they can choose. But the important thing is to choose and to know that you have a lot to choose from, and then combine things in order to achieve balance in life. Yes, hello. Can I communicate in English with you here? Can we do this in English? So. Excellent. So I have a couple of questions. First, I missed out on the age of Dr. Yoshimura. I would like to know how old he is. What? I would like to know the age of Dr. Yoshimura. Yeah. And then I would like to ask Ms. Kawase about her method of making this film, if this is a pure documentary or if there is some added fiction or poetry, if you will. And finally, if she has any forthcoming fiction projects that she's writing on. 3つ質問があるんですけども、まずは吉村先生。He's 78 years of age. 言い方、それは本当にもう単なる全くのドキュメンタなのか、それともちょっとフィクションなのか、もう何かどのような。実際に捉えられているものに嘘は全くなくて、そこで起こった現実っていうのは全て、現実です。ただその編集段階で時間軸を入れ替えているという部分では、フィクションの部分っていうものがあるのかなっていう、構成上時間軸を入れ替えてますので、そういった意味ではフィクション性を持っていると思います。Las cosas que está ocurriendo the things that have occurred in the film, they're all true.
They're all absolutely true, and nothing is false. But the thing is, however, to make the film, I've had to change I have changed a few things that may look like fiction, but the things that have taken place in the film are absolutely true. 今実はもう撮り終えてまして、フィクションの企画なんですけれども、日本の万葉集ってご存知ですかね。もう1300年ぐらい前に、その当時の人たちが、短い言葉を使って、その時の自分の感情とかを表現した表現のあり方なんですけれども、そういったものが、奈良という私の暮らす町にはたくさん残ってまして、でその残っている歌を通した、古代と現在を結ぶような、物語をもう、撮影が終わっております。そして今まさにここに来る前に仮編集の第1回目を終えてきたところです。タイトルを「羽図」というんですけれども、はい、昔の古代の日本語で「羽図」は赤という意味がありまして、はい、で赤というのは人間が一番最初に認識した色ではないかというふうにも言われていて、つまり太陽とか地とか炎っていうのがやっぱ人間のこう要素として構成する要素として一番現象的だっていう意味、そしてかつ赤は一番儚いとも言われてるんですね。でそのようなことをちょっと重ね合わせて作っております。羽図、これ昔の言葉です。そうですね。Okay. I've just finished signing a new feature film. It's a fiction film. It's based upon a very old book in Japan, which is over 1,300 years old. It's a poetry book, and more than 1,300 years ago, the Japanese used to play with words in order to express their words. It's close to Kyoto, the city where she was born. It's called Nara, and there were a lot of people in Nara who wrote those kinds of books. And so therefore this film is like connecting words with the ancient world and the modern world. The title of the film is called Hanedzu, and it's a word, it's an ancient Japanese word which means red. Why the color red? Well, because she says that red is a color that people see first off, like for example it's blood, it's the sun, and so and it's also melancholic, the color red. That's why it's called Hanetsu. And that's why I've chosen this title for this up-and-coming feature film. Gracias. Thank you. At least two of the births that we've seen in the film, or perhaps, but the baby had the umbilical cord around the neck, and we know that when this could be a cause of suffering when giving birth and bring consequences to the child at birth. I'm not too sure whether the health system giving birth is free of charge, and whether this clinic has the same percentage of mortality or child suffering like other conventional clinics, and how do the other clinics contemplate them, because I imagine there's rivalry between the other clinics and this clinic. That on the one hand, and whether you could give us any statistics or figures there. And finally, whether there's any possibility of achieving a copy, because I think it's great material actually within ongoing training for health professionals to draw their attention that there are other ways not only
of assisting birth, but also to address health issues as well at the same time. 彼女が覚えている中で2件ぐらい出産2件の中でへその緒が首に回ってた赤ちゃんがいたと思うんですけども、それってやっぱり子供にとって赤ちゃんにとっては苦しいものですよね。でこれで何か問題とかがあったのかどうか分かりませんけれども、何しろあと聞きたいのは、ここの吉村医院での死産の割合とかっていうのは他の一般のいわゆる現代的医学を使っている病院と同じぐらいなのかとか、そういうのパーセンテージをちょっとお聞きしたいということですね。それとあと他の普通の現代医学を利用している、病院はこの吉村医院のことをどのように思っているか、ライバル意識というものがあるのか、どのようなイメージを持っているんでしょうか。これが2つ目のことです。はい、1つ目の質問で死産の確率というのは、統計が、出ているのか、私はちょっとそこを詳しく今現在知らないんですけれども、ただ1年間を通して、撮影をしていく中で1件だけ、私が死産に立ち会ったっていうことでもあるので、他そこがなかったのではないかなっていうことと、吉村医院にいらっしゃる方というのはその体作りから始められるので、赤ちゃんも含めて非常に健康的に皆さんなっていかれます。ですから先生が言っておられるように、あそこで生まれる赤ちゃんはすごく元気ですし、お母さんもすごく元気で、例えば妊娠中毒症だったりとか、そのまま搬送されるような人っていうのは非常に少ないですね、割合としては。Bueno, yo no sé qué porcentaje. I don't know what percentage of stillborn births that take place in the clinic. But for 1 year, I did the filming for a year, and I only saw one case of a stillborn baby at birth. So therefore, I don't know what the percentage is, but all I saw was one case throughout 1 year of the filming of the documentary. But as you've seen, the mothers that are in that clinic, the first thing they do is to try to have a strong body and to have a fit body, doing a lot of exercise and taking care of themselves, or taking care of their health. And Dr. Yoshimura says that the children that are born at the clinic, they're very strong and they're very healthy. He doesn't consider that they're born very healthy and very strong. 赤ちゃんというのはもう遺伝的に最初からちょっと大変な状況だったとは聞いてまして、で、その妊娠10ヶ月まで存在されていたこと自体がもしかしたら別の病院だともう途中で流産という形だったのかもしれないなとは思うんです。Y luego ese un caso de que cuando there was a case that that case where the stillborn baby, Dr. Yoshimura said that it was a very special case. The cause may be something genetic. So therefore, Dr. Yoshimura told the mother, and it was incredible that this lady had lasted until 10 months during her pregnancy. If she'd have been in another clinic, I'm sure before the 10 months, she would have had to abort. That is to say, the pregnancy would have been interrupted before the 10 months. 学会と吉村先生の関係は非常に仲が悪いです。でも吉村先生が全国回ってご講演される中で、日本の産婦人科学会をやっぱり非難するというのか、そういうふうな言動が割と多くてですね、つまりやっぱりお医者さんの都合によって女性の体の力を、存分に発揮できない状況にあるということに対して非常にお怒りであるということがあるんですが、お医者さんの側に、産婦人学会というか大体の産婦人科の先生の側に立てば、コントロールしないとお産というのは大変な出来事であるので、自分が存在することでそういうふうにちゃんとした赤ちゃんが生まれてくるというふうに思ってるっていう方が大部分あるという意味では、吉村先生はもう
そういったものと全然反対の立場にいらっしゃって、一番偉いのは女性なんだ、妊婦さんなんだっていう立場でいらっしゃるので、そこが相まみえないっていうところらへんで関係が悪いですね。Bueno, relación. Okay. The relationship of Dr. Yoshimura with the Gynecologists Association in Japan is horrible because they hate each other. Because in Yoshimura, he talks to the women, he travels all over the place in Japan, and he talks poorly of the other gynecologists in other clinics. He speaks poorly of them because they don't respect the decisions of these women, because they believe that they are more important. Okay, when giving birth, Dr. Yoshimura believes that the women are the most important element here when they want to give birth. That is why you have to respect them. That's why the relationship between him and the Gynecologists Association in Japan is not that good. Yes, yes, there was another question, excuse me. 今回の映画を見てすごくいろんなどっかもしコピーをいただけるんだったら、こうなんていうんですか、教育とかのその健康問題で女性のためのすごくいいなんていうんですか、資料っていうかそういう材料になると思うんですけども。そうですね、日本でも私が望むのはやっぱり若い世代の女性たちに例えば教材としてでも見ていただきたいなというのはあります。で、日本の学校での保健体育っていうのがあるんですけれども、そういうところで見せられるお産の現場っていうのはもう女性がいかに苦痛でこういうお産を乗り越えなきゃいけないかっていうような、そういう考え方に基づいたものなので、そうではなくこれはもう女性にとって非常に喜びであるっていうような意味での、今回の作品のようなものを資料にしていただけると、お産に対する恐怖心とかそういうものを以上にやっぱ喜びというものに変わっていくのではないかなと思うので、ぜひ日本でもそういうふうにしていきたいなとは思っています。Me gustaría también que utilice. I would like Japan for the film to be shown at schools and centers so that the Japanese can use this to provide information to children that giving birth is not just suffering on its own, but it's a pleasure, and that it's to provide pleasure to the women. I hope that in the future in Japan the schools will be able to use this film as something for educating them, and I think it's something that's very good, very positive. Yes, now, as of the decision-making power that the women have, that you said before, is one of the most important things of this clinic or this method of giving birth. What other things have convinced you as regards or vis-a-vis the methods that are normally carried out in the traditional clinics or hospitals, so that you chose a moment ago that you would like to give birth in a clinic such as the clinic of Dr. Yoshimura? で監督は吉村先生は何しろ女性のその意見で女性のが一番大切だっておっしゃってましたね。それ以外に吉村先生の方法で何かすごくやっぱり素晴らしいなと思うとこで、先ほどおっしゃいましたけども、もし次また出産なさることがあったら吉村インディアをお見になりたいとおっしゃったんですが、それは他に何かそうですね、古谷という場所で皆さん薪割りをしていたりかまどで火を焚いてご飯を作ったりしている場所があるんですけれども、ここに通われている妊婦さんが、妊娠初期にはやはり非常に不安を持って、お産というのは本当に自分でもできるのかなっていう、そういうものを感情を持ってるんですけれども、妊娠後期になると、つまりこの、古谷という場所を通して、別の妊婦さんと触れ合うこと、そして古谷での生活、を体験することでなんか強くなって元気になられるんですね。そこは吉村先生が江戸時代のああいった建物を移築されて、病院の裏側にあそこを作られて、そこに妊婦さんを通って、体験させてるというやり方がやっぱり自然の何かパワーをもらって自分の体細胞が喜ぶことで、それがイコール赤ちゃんにも届きいいお産につながるという、そういうやり方をされてる。だから
感情的に吉村先生が女性が一番である、あなたがすごいんだよって言ってあげることと同時に、具体的なその体力がどんどんついてくるとか、共有感が生まれるとか、そういうふうな具体的なあり方を提唱されているところが素晴らしいなと思います。In the film, there were images in which the women were chopping wood, and also they were cooking by using the wood they chopped. And the place, it's located, this place is just the yard behind the clinic. It was an Edo period building where Dr. Yoshimura has been working from the outset. That's where the women, the pregnant women get together and they start to do their exercises and so on. And a lot of the women at the beginning of their pregnancy, they're very nervous at the beginning of their pregnancy, and they're very nervous. But time goes by at this ancient house, and they start to speak to the other women who are there. So therefore, slowly but surely, these women start to feel stronger and stronger, and they lose this nervousness. And I think that method offered by Dr. Yoshimura attracts me quite a lot, because I've seen how the women have changed from being very nervous and have turned into being very healthy and very strong, and from inside they themselves feel very healthy and very strong. So therefore I would like also to give birth there if I could. Hello. Ask in English if possible. I'm from Germany. As I know your other films, I would like to hear a bit more about the relation of this film, which is quite different to the films you made before. And in the films, in your films always, there's one thing in common, that you have a strong relation to nature. As well here in this film it is. So I'd like to know as well, do you think that nature is always right, or can nature be wrong sometimes? And do you think that this approach the doctor has to nature is quite typical to the Japanese approach, or is it something very special and different to the rest? 自然と、作品は全部自然が関わってるんですけども、自然というのは本当にいつも正しいのかと、それとあと吉村先生のナチュラルな自然というのは、それはとてもスペシャルなことなのかっておっしゃいます。自然のままで人間がそこに存在していれば、その自然の脅威というものも受けてしまうと思います。例えば海が近くにあれば津波がやってくる、で山があれば雪崩が起きる、火山があれば噴火をするとか、そういったものも自然の一部だと思いますし、脅威だと思います。ですから日本ではそういったものが私たちの生命を脅かすものとして「if」っていう言葉があるんですけれども、「if の念」っていうような、言葉があるんです。敬うわけですね。ですからここに存在させていてくれてありがとうみたいな、逆にその自然というものと敵対してブロックをするのではなくて、かつてやっぱり日本なり自然信仰をしていた人類っていうのはそこに対して神を存在させ、そしてそことのいい関係をもたらせようとしていたと思うんですけれども、そんな時の人間っていうのは謙遜をするというのか、自分の存在をちっぽけであるとまず思いながら、そういった偉大なものに対して育まれている喜びを知るということだと思うので、一概にその自然が素晴らしいっていうことではなく、やはりまず最初に脅威であるっていうことはあると思います。で、吉村先生のおっしゃっている自然観っていうか、そこには具体的には死があるということですね。例えば死産も含めて、お産の現場においてその負の要素というのは必ず存在すると。でそれは神様がコントロールしてるんだから、僕たちがいくら医療の手を使ったとしてもそれを存在させることは不可能な場合があると。で人間の持っているこの要素として、例えば物質的なものに持っている要素としても必ず壊れるとか死が訪れるということはあるという、非常に普遍的な哲学的なことを言われているんですけれども、
そこはある種の真実が私もあると思ってます。ただその全てのその守られた世界、例えば今ここでも外が嵐でも快適に過ごせたりとかしていることの中で感謝をしなければいけない科学の力というのはありますし、そこを私は完全に否定しているわけではないんですが、自分の表現においてはいつもその大自然の、脅威と恵みっていうようなところがテーマになっていることは確かですね。I can't say that nature gets it always right. The first thing I believe is that nature can make us afraid more, because if you live close to the sea, a tsunami can come along. And so therefore a lot of things in nature we're afraid of. In Japan in the past and now as well, we have a line of thought that we have to respect nature, all types of nature, things in nature, and then also we have to feel that we are in nature. For example, different elements, like for example the sea or the mountains, and there exists a God of every place. This makes us afraid at times, but at the same time nature protects us. So therefore when we're in nature, I think that we Japanese, I think that we should feel humble and in turn also respect nature. That's why I can't say that nature is everything or gets it right, but I think that we have to respect it and feel humble within nature. And as regards to Dr. Yoshimura, Dr. Yoshimura doesn't deny death, as he says in the film, and he links birth to death. He respects everything. Also, glasses can break, and this is something that's true. Death is something natural, and I think that we have to respect death and nature at the same time. Yes. けど人間というものが良い存在であるということから始まる考え方ではなく、私の場合は人間はやっぱり悪い部分を持ってるっていうところから始まって、そしてそれをいかに良いものに人生を通して経験も含めて変えていくかっていうようなそんな存在なのかなっていうのはありますね。Voy a comentarte una cosa. I would like to tell you something that has nothing to do with the questions you've asked. I always believe that we human beings, from the basis that we're good, I believe I think we could, I don't want to say that we've also got more defects than positive things, but we live in order to change and to become and turn into good people or good persons. En tu película, In your film, you're showing women with that capacity to choose the birth they want, and through pregnancy, they're very powerful and physically also internally very strong. And this is an image that collides against the maternity, as we've seen on other occasions, which is much more linked to what's compulsory, what you have to do. And it's been a pressure on women. Do you believe that your film is a contribution to change these stereotypes of maternity linked to what is marginal and oppressive, and to give greater value of women during the pregnancy? で皆さん出産の時もすごいなんですかパワーを感じますし、皆さんあそこに出てらした女性の方は体力的にも精神的にもすごく強いっていうのを感じたんですよね。ですで母性というものもすごく感じたんですけども、で¿Quieres decir de perdón de sí sí I'm sorry, I can't hear you without a microphone now. でして今回の映画によって今まで言われているステレオタイプというかそのイメージされている今までの女性、そういうものを変えたいというのもあったんですか？
そうですね、あんまり積極的に世の中にこう出ている女性のそのイメージ、特に例えば日本人女性のイメージというものを積極的に変えたいというのはあまりなくって、どちらかというと自分はそこで自分が真実を感じていればいいというようなぐらいの考え方ではあるんですけれども、ですからあんまり作品にそういったメッセージを込めすぎると、一番最初の方に言ってたように割と偏った作品になってしまいがちなんじゃないかなと思うので、フラットな状態でこう見ていただきたいですし、女性の映画ということだけではなくってお産ですからね、そういうイメージはつくんですけれども、男性の中にも例えば吉村先生を通して働くことって何だろうとか、生きていくことっていうのは何だろうとかっていうことにこう感じてもらえるような作品には仕上げてるつもりなので、あんまりそうですね、答えとしては。はい。Yo no he intentado. I've not tried to change the image that people have of Japanese women. What I've wanted to try to do is to transmit the things that are truly happening in Japan. In this film, I've not tried to transmit any powerful message. I just simply wanted to show you what's really taking place there in Japan. And as this film, a lot of women appear who give birth, you may have the impression that it's a film only for women, but such is not the case. I think that I hope that men will think anew as regards to Dr. Yoshimura, for example, the way he works, and the way he lives, and his way of thinking. I've not tried at all to transmit a powerful message, and neither have I tried to change anything or want to change anything. Sí, yo quería... Yes, could you please explain whether the choice of the 16mm format had any narrative thought behind it? それは何か意味があったんですか？そうですね、そこにはもう非常にこだわりまして、だいたいドキュメンタリーで、しかもそのお産っていうのが一回こっきりの現場ですよね。ですからビデオでいくらでも回せる状態で、もしくは2キャメを用意するとか、そういうふうな保険をかけておくのが普通の現在では撮り方なんですが、16ミリで10分しか回らないという、そういうとてもリスクのある状況の中で、撮り手側の意識をそこに集中させながら、ここっていうところを撮るっていうことに勝負をかけたっていうのはあります。で16ミリだったりフィルムの持ってる質感っていうのは特徴ですねっていうのは、そういった撮り手側の意識をもう完全に集中させなければ実は撮れないっていうような要素もありますので、かつてのドキュメンタリー映画やかつての映像の捉え方っていうのはそういったものが非常に強くあったんですけれども、最近は撮っておけばいいというような、とりあえず撮っておこうというような、そういう素材的な部分がものすごく多くて、情報としての映像が氾濫しているような気がするんですね。ですから私は今回作品を作りたかったので16ミリフィルムにこだわりました。Yes, I know it's quite strange for a documentary. Each birth only takes place once, so therefore I can't repeat any scene. I thought I could do it in video, but I've used 16mm, but this 16mm only lasts for 10 minutes, so therefore there's quite a lot of risk by using this format, but in this way I can only record 10 minutes at the same time, and this means it requires a lot of concentration on my behalf. If I don't concentrate myself, I can't truly shoot that well. And in that sense, in this case,
I didn't want to give information. What I wanted to do was make a work, make a specific type of work, and that's why I used that format. Thank you very much. Any further questions? If such isn't the case, thank you very much, ladies and gentlemen.